Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле тамашасылар! Эфирҙа Хәйбулла яңылыҡтары, студияла Динара Йәрмөхәмәтова. Бөгөнгө сығарылышта. Муниципаль район советының 11-нсе ултырышы үтте. Граждандарҙы хәрби хеҙмәткә әҙерләүгә арналған кәңәшмә үтте. Район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов студенттар менән осрашты. Уҙған йылға йомғаҡтар һәм киләһе йылға пландар. Район мәҙәниәт йорто залында муниципаль район советының 11-нсе ултырышы үтте. Уның эшендә район депутаттары, ауыл биләмәләре башлыҡтары, ойошма һәм учреждение етәкселәренән тыш Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министры Әминә Шафиҡова ла ҡатнашты. Хәбәрсебеҙ артабан ентекләберәк. Район советының ултырышы уның рәйесе Хәлим Хәсәновтың сығышынан башланды. Уҙған йылда район депутаттарының эшмәкәрлегенә байҡау яһап, дөйөм алғанда уларҙың эше ыңғай баһалана тип билдәләне ул. Нормотворчество – это главный инструмент представительного органа. За отчетный период проведено 18 заседаний совета, 21 заседание президиума, 29 заседаний постоянных комиссий. Всего рассмотрено 49 проектов решений совета, которые коснулись следующих сфер общественных отношений. Вопросы экономики, сельского хозяйства, собственности – 4 решения. Бюджет муниципального района – 5 решений. Промышленности, транспорта – 1 решение. Земельные вопросы – 2 решения. Жилищные вопросы – 1 решение. Вопросы о налогах, сборах – 3 решения. Вопросы кадровой политики и по формированию совета, президиума и постоянных комиссии совета 17 решений. Иные вопросы 14 решений. Согласование кандидатуры на получение государственных наград Республики Башкортостан 10 постановлений Президиума Совета. За этими сухими цифрами кроется кропотливая работа инициаторов местных законопроектов и соответствующих постоянных комиссий и Президиума Совета. Район хакимиәте башлығы иһә үҙ сығышында уҙған йылда райондың үҫешен ҡылҡырлаусы күрһәткестәргә һәм ваҡиғаларға туҡталды. Ябай булмаған шарттарҙа үтһә лә, хәйбуллалар өсөн 2020 йыл күп кенә ыңғай ваҡиғаларҙы алып килде тип билдәләне ул. Әминә Шафиҡова үҙ сиратында республиканың социаль-иҡтисади торошо менән таныштырып, ыңғай үҫеш тенденциялары, уларға Хәйбулла районының индергән тос өлөшө хаҡында ла билдәләп үтте. Нам с вами вместе предстоит решать новые важные задачи, не только восстановить прежние темпы роста, но и выйти на устойчивую траекторию дальнейшего развития. Вы действительно видите, как республика активно сегодня развивается. И, честно говоря, вот сегодняшний доклад Рустема Динисламовича, он наглядно показывает, какая огромная работа ведется в вашем районе. За каждой цифрой огромная ваша работа, огромная работа каждого хайбулинца. И действительно проблемы есть везде, вопросы есть везде, но, к большому нашему счастью, у нас нет безвыходных вопросов, нет нерешаемых проблем. Так или иначе, каждая проблема постепенно, последовательно она решается. И я сегодня хочу поблагодарить каждого из вас, поблагодарить каждого, кто проживает здесь, каждого, кто болеет душой и сердцем за эту прекрасную землю, за ваш огромный труд, за ваше неравнодушие к тому, что происходит на этой прекрасной земле. Райондың тотороҡлолоғон, киләсәген тәү сиратта уның халҡы билдәләй тип билдәләне министр. Уртаҡ маҡсаттар, уртаҡ көстәр менән генә теге йәки был күрһәткестәргә өлгәшеп була. Сараның икенсе тантаналы өлөшөндә райондың бөгөнгөһөн һәм киләсәген билдәләүсе ауыл биләмәләре, унда йәшәүсе һөнәр оҫталары билдәләнеп үтте. Айыҡ ауыл республика конкурсының муниципаль этабында еңеүселәр билдәләнде. Беренсе урында һәр яҡлап та алдынғылыҡты бирмәгән әбештәр яулаһа, гран-при хаҡлы рәүештә әбүбәкерҙәргә бирелде. Тап улар республика этабында райондың данын яҡлаясаҡ. Сара барышында шулай уҡ 20-нсе йыл һөҙөмтәләре буйынса иң яҡшы һөнәр оҫталары билдәләнде. Был бәйге район тарихында беренсе тапҡыр уҙғарылды. 16 номинация буйынса төрлө тармаҡтарҙа эшләүсе һөнәр оҫталарынан 40-тан ашыу заявка ҡабул ителде. Юғары хеҙмәт күрһәткестәре өсөн уларҙың иң-иңдәре дипломдар һәм иҫтәлекле бүләктәр менән тәбрикләнде. Работаю в Аккерской центральной районной больнице. Значит, с этого общий мой стаж 37 лет уже будет. Работаю в Билибаевской участковой больнице медсестрой врача общей практики. Я благодарна, хочу спасибо большое сказать за организацию такого мероприятия. Было очень приятно. Социаль өлкәлә. Бына 20 йылдан ашыу эшләйем. Социальный защитаны Аҡъярҙа япҡаслар, шул многофункциональный центрға күстем. Хатта оҡшай эшем, кешеләр менән эшләүе. Был конкурстар кәрәк тип уйлайым. Кешегә стимул бирә эшләргә. Тораҡ пункттар эстетикаһы йылы тип иғлан ителгән 2020 йыл артта ҡалып, хәйбуллалар бөтә республика менән бергә сәләмәтлек һәм әүҙем оҙон ғүмерлелек йылына аяҡ баҫты. Яңы йылда пандемия кеүек аяныслы ваҡиғалар артта ҡалып, яуланмаған яңынан-яңы үрҙәр яуланыр, яңы мөмкинлектәр, офоҡтар асылыр тип ышанғы килә. Фәнилә Баширова, Генер Тулбаев, яңылыҡтар хеҙмәте. Район хакимиәте бинаһының ҙур залында граждандарҙы хәрби хеҙмәткә әҙерләүгә арналған кәңәшмә үтте. Осрашыу барышында шулай уҡ Хәйбулла районының хәрби учеты торошо, хәрби хеҙмәткә саҡырылыш әҙерлеген ойоштороу кимәле ҡаралды. Кәңәшмәнең эшендә район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов, республика хәрби комиссары Михаил Блажевич һәм Сибай ҡалаһы Хәйбулла районы хәрби комиссары Ренат Забиров, республика ведомстволары вәкилдәре ҡатнашты. Хәбәрсебеҙ дауам итә. Кәңәшмә эшен башлап, Рөстәм Шәрипов уҙған йылда районда хәрби хеҙмәткә саҡырыу кампанияһына ҡыҫҡаса туҡталып үтте. Былтыр йыл дауамында яҙғы һәм көҙгө саҡырылыш кампаниялары ваҡытында план тулыһынса үтәлеп, бөтәһе 134 егет хәрби бурысын үтәргә йүнәлтелгән. Ике тапҡыр буласаҡ һалдаттарҙы республика йыйылыу пунктына оҙатыу тантаналы рәүештә уҙған. Төрлө хәрби патриотик йүнәлештәге саралар ойошторолған. Йылдағыса буласаҡ һалдаттар араһында С категорияһына водителдәр әҙерләү эше лә ойошторолған. Бөтәһе 22 егет уҙған йылда ошондай таныҡлыҡҡа эйә булған. Башҡа төрлө мәсьәләләр ҙә иғтибарҙан ситтә ҡалмаған. Оҙаҡ йылдар дауамында хәрби саҡырылыш пунктының иҫкергән бинаһы борсолоу тыуҙыра ине. Ниһайәт, уҙған йылда ауыл биләмәһенең элекке бинаһына капиталь ремонт эшләнеп, хәрби комиссариат пункты шунда күсерелгән. Район ҡаҙнаһынан ошо маҡсатҡа 1 миллион һумдан ашыу аҡса бүленгән. Также для приобретения мебели дополнительно направлено 148 тысяч рублей. Также в условиях борьбы с распространением коронавирусной инфекции для реализации мер профилактики и контроля за распространением инфекции на сумму 180 тысяч рублей для призывного пункта приобретены средства индивидуальной защиты, бактерицидные лампы, бесконтактные термометры и проведены иные противоэпидемиологические мероприятия. Призывные кампании 2020 года проводились с соблюдением всех эпидемиологических мероприятий по недопущению распространения коронавирусной инфекции. Случаев инфицирования на призывном пункте не допущено. В составе молодого пополнения, направленного в войска в 2020 году, в основном были граждане в возрасте 20 лет и старше, это 183 человека, что составляет 65,4%. Данные о годности граждан военной службы по состоянию здоровья по итогам работы призывных комиссий. С категории годности А годен к военной службе 282 призывника, Б годен с незначительным ограничением 196 призывников, категория годности В 103, категория годности Г 30 и Д 6 призывников. Годность военной службы в состоянии здоровья составила 78,54%. Мәғариф учреждениеларында граждандарҙы хәрби хеҙмәт нигеҙҙәренә әҙерлек торошо, ябай булмаған шарттарҙа саҡыраҡтар араһында һауыҡтырыу эшенең алып барылыуы хаҡында ла мәғлүмәттәр яңғыраны. Дөйөм алғанда, уҙған йылдыҡ хәрби хеҙмәткә саҡырылыу кампанияһына ыңғай баһа бирелде. Комиссия ағзалары тарафынан бөтә ойошма, предприятие һәм учреждениеларға граждандарҙы хәрби хеҙмәткә әҙерләү буйынса практик ярҙам күрһәтелде. Фәнилә Баширова, Йәмил Ибраһимов, яңылыҡтар хеҙмәте. Ошо аҙнала район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов студенттар менән осрашты. Унда районыбыҙҙа тыуып үҫкән, хәҙерге көндә республиканың төрлө уҡыу йорттарында белем алыусы буласаҡ йәш белгестәр саҡырылды. Сарала шулай уҡ район хакимиәте башлығының социаль мәсьәләләр буйынса урынбаҫары Роза Рәсембәтова, социаль йәштәр сәйәсәте һәм спорт бүлеге белгесе Илнур Мәмбәтов һәм район мәғариф идаралығының кадрҙар буйынса бүлек етәксеһе Рөстәм Дәүләтбирҙин ҡатнашты. Осрашыуҙа районға төрлө өлкәлә йәш белгестәр кәрәк булыуы, уларға ярҙам саралары күрһәтелеүе, эшҡыуарлыҡты үҫтереү мөмкинлектәре, тормошҡа ашырылып килгән проекттар, торлаҡ шарттарын яҡшыртыу программалары, әүләмәт тормош алып барыу тураһында һүҙ барҙы. Насколько я помню, 3-4 года назад учителей башкирского языка начали выявлять, сокращать. И хотелось бы уверенность, что в дальнейшем такая профессия, как учитель башкирского, будет востребована и нужна. И также, пользуясь моментом, хочу вас Агитировать в пользу выбора профессии учителя. Возможно, среди вас есть будущие педагоги, может, кто-то надумает дальше переквалифицироваться, есть такая возможность тоже. За 6 месяцев можно пройти переквалификацию. И также параллельно можете поступать и обучаться. Рөстәм Шәрипов иһә район хакимиәте эше хаҡында һөйләне. Әлеге көндә талап ителгән белгестәр исемлеген атап үтте. Кадрҙар етешмәүе йәш белгестәр кәрәклеген һыҙыҡ өҫтөнә ҡуйҙы. Районда яңы коронавирус инфекцияһына ҡаршы вакцинация башланды. Һәм бөгөн уның Аҡъяр үҙәк район дауаханаһының баш табибы Илшат Рыҫҡужин алды. Уважаемые жители Хайбуллинского района, я вас всех приветствую. И могу с уверенностью сказать, что я сделал первый компонент вакцинации против коронавирусной инфекции вакцины Гам-Ковид-Вак или Спутник Ви. На самом деле все не так страшно, как мне изначально представлялось. Это я говорю вам как просто обычный человек. На самом деле я переживал немножко и нервничал. После осмотра терапевта, после того, как вам дадут разрешение на вакцинацию, вы заходите в кабинет вакцинации и маленький укольчик в плечо, никакой боли пока нету. Ну а в дальнейшем, думаю, я расскажу о своих ощущениях. Вакцина ҡабул итергә теләк белдергән пациенттар тәү сиратта табип белешмәһен үтеп, ризалыҡ тураһында килешеүгә ҡул ҡуйырға тейеш. COVID-19-ға ҡаршы вакцина алған тәүге пациенттар исемлегендә булған Илшат Рыҫҡужин да сәләмәтлек тураһында хәстәрлекте яуаплы эш һәм яңы вакцинаны ҡулланған медицина хеҙмәткәрҙәре өсөн беренсе булыу яуаплы һәм тулҡынландырғыс мәл тип иҫәпләй табип. Прививканың хаҡлы талаптары теүәл үтәлергә, һалыу ваҡыты иһә ярты сәғәт эсендә тамамланырға тейеш. Вакцина ике өлөштән тора. Уның беренсе миҡдарын алған пациенттар 3 аҙна үткәс икенсе миҡдарын алырға ошо уҡ поликлиникаға саҡырыла. Вакцина һалынғас тәүге ярты сәғәттә пациенттар поликлиникала табип күҙәтеүендә ҡала. Артабан 4 көн дауамында үҙ хәлен үҙ аллы күҙәтә. Прививка яһатыу шәхси теләк буйынса башҡарыла. Ошоноң менән яңылыҡтар хеҙмәте тамам. Киләһе осрашҡандарға тиклем һау булығыҙ. Денег нет, не беда, АКСА выручит всегда. У нас можно получить займы без залога и поручителей за 5 минут под самый низкий процент. Высокая оценка ювелирных изделий из золота и серебра. Выдаем займы под залог ПТС, машина остается у вас. Платим до 70% от рыночной стоимости под залог техники, телевизоры, смартфоны, ноутбуки, а также электроинструмента. Бонусная карта бесплатна всем. Копи бонусы, получай выгоду. Федеральная сеть АКСА выручит всегда. Мы ждем вас по адресу село Акяр, улица Ботанова, дом 7, рядом с торговым центром «Семья». Быстро, вкусно, недорого. Большие порции, доступные цены и огромный выбор еды на любой вкус в баре Sky Royale. Горячие и холодные, запеченные роллы, пицца, бургеры, шаурма, картофель фри и наггетсы. Каждое блюдо готовится из свежих отборных продуктов, поэтому качество и вкус не разочаруют вас. Они прекрасно дополнят ваш праздничный стол. Sky Royale находится по адресу улица Ботанова, дом 3, принимает заказы по телефону 8 937 353 04 98 8 937 353 04 98. Хәйерле сәғәттә беҙҙең тапшырыуыбыҙға тоғро ҡалып, түҙемһеҙлек менән көтөп алған даими ҡараусыларыбыҙ. Эфир тулҡындарында һеҙҙең менән мин, Динара Ярмөхәмәтова, барығыҙға ла иҫәнлек, сәләмәтлек теләп, йөрәктән йөрәккә тапшырыуын башлайбыҙ. Хәйбулла районы Вәлит ауылында йәшәүсе Эльмира Миңлеғәле ҡыҙы Әлибаева үҙенең күркәм юбилейын, 65 йәшен билдәләй. Ул 1956 йылдың 29 ғинуарында бар тәбиғәт ап-аҡ ҡарға төрөнгән мәлдә Зөлхизә һәм Миңлеғәле Рәхмәтуллиндар ғаиләһендә беренсе бала булып донъяға тәүге ауазын һалған. Вәлит мәктәбендә белем алған йәш ҡыҙ үҙ хыялын тормошҡа ашырыу маҡсаты менән Өфө урман техникумына юл ала. Уҡыуын тамамлап, ауылына ҡайтып, бухгалтер булып эш башлай. Һуңынан хаҡлы ялға сыҡҡансы мәктәптә ашнаҡсы була. Изге күңелле кешеләр генә ап-аҡ ҡарлы ҡышта донъяға киләләр. Шуға күрә беҙҙең юбилярыбыҙ үҙенең күңел нуры менән тирә-йүнде матурлай, туғандарына күңел йылыһын өләшә. Туғандарым тип янып йәшәгән абруйлы мөғәллимә лә, шәфҡәтле бала ла, изге күңелле апай ҙа, һөйөклө ҡатын да, изге әсә лә, һөйкөмлө ҡартәсәй ҙә ул. Әлибаевтар йорто бөгөн ҡорт күсен хәтерләтә. Йылдың ниндәй генә миҙгелендә, ниндәй генә көнөндә барып инһәң дә, уларҙың йорто, ихатаһы тыуған-тыумаса, күрше-күлән, бала-саға, таныш-тоныш менән тулы. Һәр ҡайһыһына йылы ҡараш, иғтибар һәм ихтирам. Йорт хужаларының икеһе лә шундай изге күңелле кеше. Баҡсала емеш-еләк үҫтерәләр, һарай тултырып мал-тыуар аҫрайҙар. Ҡош-ҡортоноң ғына ла иҫәбе һанына сығырлыҡ түгел. Ә бит быларҙың барыһы ла тауыҡ сүпләһә лә бөтмәҫлек көндәлек мәшәҡәт, көндәлек эш. Эльмира апай менән Сәлимйән ағай бөгөнгө көндә 5 ейән-ейәнсәргә ҡартәсәй, ҡартатай булып, уларҙың һәр шатлығына, уңышына ҡыуанып, үҙҙәре лә ҡәҙер-хөрмәттә ғүмер кисерә. Ике улы килендәре менән Аҡъяр ауылында татыулыҡта һәм муллыҡта ғүмер кисерә. Ҡыҙҙары Дамира Өфө ҡалаһында юғары уҡыу йортон тамамлап, уҡытыусы һөнәрен үҙләштереп, ата-әсәһен ҡыуандырып эшләп йөрөй. Инде 65 йәшен туйларға йыйынған апайым барыбыҙ өсөн дә ғүмер буйы өлгө булып тора. Үтелгән юл иҫ китмәле һоҡланғыс. Ә ғүмер аҡҡан һыуҙай елеп үткән толпар аттай икән дә ул. Апайыбыҙ бөгөн 65-нсе ҡышын ҡаршылап, тормош һуҡмаҡтарын барлай. Ә ғүмер юлы уның ысынлап та бушҡа уҙмаған. Апай, ошо күркәм юбилейың уңайынан ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Донъяла булған барлыҡ изге теләктәрҙе генә теләйбеҙ. Тейҙәр иң изге теләктәрен еткереп, һеңлеләрегеҙ, кейәүҙәрегеҙ, ҡустыларығыҙ, килендәрегеҙ һәм уларҙың балалары. Һәр ваҡытта беҙҙең менән был йәнәшә яҡтылыҡтар һибеп торған күҙҙәреңдән ай көнләшә һинең нурлы йөҙҙәреңдән һәр бер эшең һинең. теләк еткән йөҙгә, йәҙенәй менән бергә-бергә. Был бәхетле һәр бер эшең һинең, апай, изгелекле балаларың аҡыллы һәм игелекле. Беҙҙең теләк еткән йөҙгә, йәҙенәй менән бергә-бергә. Был бәхетле. Һәр бер эшең һинең, апай, изгелекле балаларың аҡыллы һәм игелекле. Беҙҙең теләк еткән йөҙгә, йәҙенәй менән бергә-бергә. Был бәхетле һәр бер эшең һинең, апай, изгелекле балаларың аҡыллы һәм игелекле. Беҙҙең теләк еткән йөҙгә, йәҙенәй менән бергә-бергә. Был бәхетле беҙҙең теләк еткән йөҙгә, йәҙенәй менән бергә-бергә. Был бәхетле, эй, был бәхетле. Аҡъяр ауылында йәшәүсе киләһе юбилярыбыҙ Әхмәтова Рәйлә Алғужа ҡыҙы 1956 йылдың 29 ғинуарында Ырымбур өлкәһе Ҡыуандыҡ районы Подлесная ауылында ғаиләлә беренсе бала булып донъяға килә. 17 генә йәшендә дауаханаға санитарка булып эшкә урынлаша. Һайлаған һөнәренә тоғро ҡалып, 6 тиҫтәгә яҡын шунда эшләй. Тормош иптәше Йәнтеш ауылы егете Әлибай Байҡал улы менән яҙмышын 1976 йылда бәйләп, 2 балаға ғүмер бүләк итәләр. Икеһенә лә яҡшы тәрбиә, төплө белем биреп, үҙ алы тормош юлына сығарғандар. Бөгөнгө көндә бәхетле өләсәй һәм ҡартатай улар. Ҡәҙерлебеҙ, күк йөҙөндәге ҡояш кеүек һин беҙҙең тормошобоҙҙо яҡтыртыусы һәм йылытыусы кешебеҙ. Ныҡлы сәләмәтлектә тыуған йортобоҙға йәм биреп, дуҫтар, туғандар ихтирамында беҙ балаларың игелегендә, изгелегендә иҫән-имен оҙаҡ йәшәүеңде теләйбеҙ. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, үтер юлыбыҙға үрнәк һин, сабырһың да, оло йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Тип еткерәләр үҙҙәренең изге теләктәрен тормош иптәшегеҙ Әлибай, ҡыҙығыҙ Әлиә, ейәнсәрҙәрегеҙ Гөлиә һәм Йәмилә. Йырлаһам да мин барыһын аңлата алмам, әсәй, һинең хаҡта. Тыныс йоҡо теләп, сәстән һыйпап тораһыңдыр кеүек һаман хаҡта. Ғәзиз әсәй, һине бик яратам, гөлдәр үрен йөрөгән юлдарыңда эштән арымаһындар ҡулдарыңда. Рәхмәт әйтәм бөгөн йырҙарым. Холҡоң һиҙгер күҙ ҡарашың, күркәм түҙемлелек һәр ваҡыт. Байрамыңда табын түрҙәрендә ҡотлау һүҙен әйтәйек яратып. Ғәзиз әсәй, һине бик яратам, гөлдәр. Рәхмәт әйтәм бөгөн йырҙарымда. Һинең балалар тип ҡайғыларға түҙә йөрәгең. Хәҙер беҙҙең сират хөрмәт итеү, тормошоңда булайыҡ терәгең. Һине бик яратам, гөлдәр үрген йөрөгән юлдарыңда. Эштән арымаһындар ҡулдарыңда. Рәхмәт әйтәм бөгөн йырҙарымда. Эштән арымаһындар ҡулдарыңда. Рәхмәт әйтәм бөгөн йырҙарымда. Рәхмәт әйтәм бөгөн йырҙарымда. Денег нет, не беда, АКСА выручит всегда. У нас можно получить займы без залога и поручителей за 5 минут под самый низкий процент. Высокая оценка ювелирных изделий из золота и серебра. Выдаем займы под залог ПТС, машина остается у вас. Платим до 70% от рыночной стоимости под залог техники, телевизоры, смартфоны, ноутбуки, а также электроинструмента. Бонусная карта бесплатна всем. Копи бонусы, получай выгоду. Федеральная сеть АКСА выручит всегда. Мы ждем вас по адресу село Акяр, улица Ботанова, дом 7, рядом с торговым центром «Семья». Быстро, вкусно, недорого. Большие порции, доступные цены и огромный выбор еды на любой вкус в баре Sky Royale. Горячие, холодные, запеченные роллы, пицца, бургеры, шаурма, картофель фри и наггетсы. Каждое блюдо готовится из свежих отборных продуктов, поэтому качество и вкус не разочаруют вас. Они прекрасно дополнят ваш праздничный стол. Sky Royale находится по адресу улица Ботанова, дом 3, принимает заказы по телефону 8 937 353 04 98 8 937 353 04 98.